Bien, hola amigos, bienvenidas al curso de Solibor. En esta oportunidad vamos a ver lo que es taladros. El taladro en Solibor es muy importante porque siempre se va a usar, pero hay diferentes formas de usar. Cuando es en plano, pues es más fácil de agregar taladros, asistente de taladros. Pero cuando ya es tangenciales, por ejemplo, pues en este caso podríamos poner en esta tangencia de este círculo y nos va a ocasionar problemas al momento de agregar. Entonces, para que se agregue exactamente en la tangencia de este círculo, nosotros tenemos que hacer de dos formas. La primera forma, que es un poco más compleja para mí, es de esta manera. Por ejemplo, voy a tratar de agregar el asistente de taladro. Bien, entonces voy a agregar un plano, ¿listo? En esta tangencia, porque ahí voy a hacer el agujero. Agrego el plano porque la otra manera sería asistente para taladro. Vamos a ver, este M10 voy a colocar hasta el siguiente de 1.5, que es el normal. Voy a colocar condición final hasta el siguiente y empiezo a seleccionar. Acá hay dos formas también de poner el 3D y en caras planas. En 3D usted puede elegir acá croquis 3D y puede hacer taladros en varios lados. Por ejemplo, en esta cara 1, en esta cara 2, en esta cara 3. Imaginemos que podría ir acá. Vamos a hacer una prueba nada más, no va en realidad. Y 4. Voy a aceptar y automáticamente se va a hacer taladros en todos esos lugares. Pero ¿cuál es el detalle? Ahora la otra forma, voy a eliminar esto. La otra forma es cuando usted se va acá. Yo ya he configurado acá, todo está configurado, los parámetros. Me voy acá en opciones, posiciones, y me dice selecciona una cara. Sin necesidad de hacer clic en croquis 3D, voy a seleccionar la cara y me acepta solamente en la cara, nada más, que puedo hacer solamente en la cara. Yo trato de hacer acá, pero no me va a permitir. No me va a permitir porque solamente está en una sola cara nada más, porque he seleccionado la cara. Bien, ahora esto es muy importante en los taladros. Por eso que al momento de usar taladros vas a tener que elegir la cual de las opciones te conviene. Bien, entonces lo que voy a hacer acá es asistente de taladros, pero necesito un croquis acá. Entonces en este plano que he creado es un plano secundario. Voy a hacer una línea a partir de el origen. Bien, vamos a ver. Este plano lo voy a jalar un poco. Bien, croquis normal A, y empiezo a coger el punto del centro de esa línea. Bueno, esta línea voy a hacer que sea línea constructiva y voy a dar una medida aquí para que sea más o menos de 16 milímetros. Confirmo. Ya. Ahora, este croquis va a quedar así desactivado porque he confirmado mi croquis. He cerrado la opción de croquis y me voy a ir en asistente de taladro. En asistente de taladro, en Solibor, lo bueno que te deja el historial anterior que yo he usado. Me voy a ir a posiciones y voy a elegir en este caso esta cara. Bien, porque solamente voy a hacer un taladro. No he usado el croquis 3D, solamente he elegido la cara. Y voy a hacer clic aproximadamente cerca al punto, no en el punto porque a veces no da. Listo, acepto, pero me olvidé. Si te olvidas algo, entras nuevamente, editar operación, te vas posiciones y pones escape o escape. Bien, eliges el punto, presionas el control, eliges el punto del taladro y va a aparecer coincidente.
Haces coincidente y aceptas. Y aceptas. Y ahí está el taladro. Esa es una de las formas de hacer. Pero esta forma de hacer es más complicado para mí. Claro que es una manera que sí se puede hacer, no hay problemas. No digo que no se puede hacer, sino hay otra manera también de hacer. Bien, voy a esto en la línea de tiempo, voy a irme atrás. Listo, y voy a hacer lo siguiente, la otra manera. La otra manera de hacer es esto. Como yo sé que acá al medio hay un plano que está pasando por acá este sólido, en este plano voy a hacer un croquis yo. Un croquis para yo poder extruir. Listo. Y voy a dar una medida. Si es M10, aquí sí tienes que saber qué broca vas a pasar para M10. ¿Qué broca es para M10? Para M10 es una broca de 8.5. Si es M10, perdón, M12 en una broca de 10.2. Si es vamos a verlo, tal vez M14, broca de 12. Así, sucesivamente. Hay una tabla de eso. Les recomiendo el libro de prontuario, que ahí está todas las tablas o casillas. Bien. Entonces yo voy a hacer M10, voy a poner 8.5, acepto. No está completamente definido porque el punto del centro del círculo no está coincidente con ninguno de estos puntos. Entonces voy a tratar de elegir acá. Bien. A ver, voy a hacer por croquis. Desde aquí hasta este punto. Normal A. Listo. Extruyo. Allá me falta algo. Allá falta la medida, 16 milímetros. 16 milímetros y voy a extruir. Extruir corte. Pero voy a invertir dirección. Hasta el siguiente voy a colocar. Acepto. Listo. Ustedes ven un agujero simple. Pero aquí tienes la opción de elegir esta herramienta de rosca cosmética. Si no encuentran esta rosca cosmética, yo en la descripción de este video voy a dejarlos el curso básico de SolidWorks 2020, donde explico cómo agregar estas herramientas. Todo, cómo configurar, cómo agregar las que no están. Mejor dicho, personalizar cada una de estas herramientas que ustedes puedan usar de acuerdo a sus necesidades. Bien, entonces no se olviden entrar a la descripción. Les voy a dejar el curso básico de SolidWorks, donde explico en 3 videos que duran más o menos 3 horas, donde explico paso a paso para configurar todo y personalizar la interfaz del SolidWorks. Bien, entonces rosca cosmética, y acá me dice elige la arista circular. Voy a elegir esta arista y automáticamente SolidWorks me reconoce como M10. ¿Listo? Rosca estándar. Pero para eso tendrías que saber el diámetro de la broca que va a pasar. Este es el diámetro de la broca. Y simplemente acepto. Listo. Acá incluso puedes agregar pues la clase de rosca. Perdón, ¿dónde está? Aquí debe estar. Voy a editar para que aparezca, ¿no? Clase de rosca, 1B, 2B. Eso lo voy a explicar luego en otros cursos, en otros videos. Listo, ahí está. Pero como sé que no aparece, ¿no? No aparece, ¿por qué? Ah, ya, entonces voy a irme acá en opciones. Documento, propiedades, documentación, roscas. Aquí debería aparecer. Ahora vamos a ver qué pasó aquí. Reconstruir. Bien. Seguramente he activado esto. Ahí está. Lo que pasa es que estaba activado este siempre tiene que estar transparente. Bien, ahí está. La rosca que he agregado. Bien. Esa es la misma rosca y me voy a ir al plano. Porque yo tengo ya el plano hecho. Y lo tengo activado. Aquí está el agujero y acá automáticamente se coloca lo que he agregado. La rosca M10 por 1.5. Aquí está. Bien. Ustedes ya lo pueden acotar. Bien. Nada más por este video. Y bueno, espero que les guste. Vamos a seguir subiendo videos continuos. No estoy subiendo porque estamos
En este mes hemos abierto un curso básico de SolidWorks. Toda la información que estamos haciendo por el curso estamos impartiendo por el grupo de WhatsApp. El grupo de WhatsApp que tenemos más de 170 personas en el grupo, que todos nos apoyamos. Ahí les voy a dejar el link también del acceso directo si quieren unirse, donde todos preguntan y yo les respondo de inmediato, porque a veces responderlos las preguntas acá en el canal es muy complicado porque hay un montón de comentarios y claro que trato de responder a todos, pero me demoro más porque no estoy en todo momento ahí abierto como digo, el canal, pero en el grupo de WhatsApp le respondo lo más rápido posible, no solamente yo, sino mi equipo también. ¿Sí? Le va a responder, les va a apoyar. Y estamos compartiendo también información en el grupo de WhatsApp. Si quieres, únete. Estamos ahí cada mes, estamos abriendo un curso de SolidWorks, donde enseñamos durante 32 horas con mi persona y una persona más. Personas certificadas con SolidWorks, y vamos a enseñarlo desde cero, a profundidad del programa. Bien, les esperamos, están invitados todos ustedes. Les voy a dejar el link de acceso directo, y si quieres visitarme, no olvides, y también no olvides suscribirte si te sirvió este video y dejar tu manito arriba. Bueno, cuídense y nos vemos en el siguiente video.